Raggi di sole su di me Guardo nel cielo e mi fa un sorriso Che... Si, bello Raggi di sole su di me No, no, dai Mirko, per piacere, dai Raggi di sole no, dai Come no? Alla limite di raggio di sole Ma non puoi dire raggi di sole, raggi no Perché no? Ma come perché? Ma meravigli la poesia Ma certo Ma dai, è come se io te cantassi Che ne so, vediamo È come se te cantassi Sì, ecco È come se te cantassi questa Bella questa Di maio, di maio Di maio, di maio E dai, su Se vuoi trovare di meglio Che dici? Eh, direi Ma certo Oppure è come se te cantassi Cosa? Vediamo Ecco, è come se te cantassi Bella questa Bellissima Salvini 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 Eh, che cacchio Non si può Eh, no Direi proprio di no Le canzoni belle Poetiche d'amore Raggi di maio e Salvini Dupalle E basta Eh, no Io me ne vado Dai, basta No, aspetta Dove vai Ma dobbiamo annunciare il TG Sashow Questa sera Ma dobbiamo annunciare il TG Sashow